zame komiser de polis pa ti aprouv permision pou fer sa rasanbleman la, kom previ dan Public Gathering Act. Li osi enn deli dapre Penal Code. Kan kelkenn pran par dan enn rasanbleman ilegal, ankor pli grav. Dapre Regulation Quarantine Act ki fer lor COVID-19, pa gagn drwa fer okenn rasanbleman, sof pou maryaz sivil e fineray. Sa osi pa plis ki 10 personn, e sa osi bizin swiv tou bann protokol saniter. La osi ena enn rezon pou krwar ki Misie Valayden finn komet enn lot deli. Azordi, ver le 1 er dimatin, mo ti biro CID santral, kan enn avoka de Misie Rama Valayden finn sonn mwa e finn dir mwa ti pou aret Misie Valayden, parski li finn tann dir ki sertenn personn finn arete par CID santral dan sa zafer manifestasion a Port Louis la. Anfet, ti ena de personn ti arete konsernan sa zafer la. Mo finn dir avoka la, wi, nou pou bizin Misie Valayden pou lanket, me nou pou fer li lematin, ver le 8 er. Li finn reponn mwa, oke. Avoka Misie Rama Valayden finn resonn mwa apre kelke minit. E li finn dir mwa, Misie Valayden pe anvi vini aster la mem, e si kapav aranze pou fer pran li. E li pe vinn asiste Misie Valayden. Alor, mo finn fer bann polisie al pran Misie Valayden e finn amenn li biro CID santral. Nooresh Juglall, ki ti enn zoke vreman exanpler. Toudabor, les mo prezant mo sinpati a lafami, a so bann pros e lemond ipik an zeneral, parski, kouma mo dir, li ti tre bien apresie, li ti fer sanpion kom zoke, e apre, li'nn mont dan plizier diferan lezot pei, kot li'nn gagn boukou lekours e li'nn fer bann performans extraordiner. Mo aprann ki sa zour la, ti ena osi lezot zoke ki malerezman finn blese, e mo swete ki zot retablir zot tre vit. Me mo aprann osi ki le DPP pou institie donk enn judicial inquiry. Be, seki mo swete, se ki nou ariv kone exakteman dan ki sirkonstans sa aksidan la finn ena lie e kot li'nn trazik, hein, parski li finn perdi lavi. Donk, mo swete osi ki, biensir, omwin kapav get enn kou, fer enn konsta par rapor a lapis laba, parski li tre anormal ki ena otan de aksidan ki nou finn trouve, pa selman pandan sa zourne la, me osi dan lepase. Pravind Jugnauth appelle aussi à la responsabilité de chaque citoyen en cette situation de pandémie. Il dénonce le comportement irresponsable de certains et soutient que personne n'est au-dessus de la loi. Personn pa odesi de lalwa. Lalwa, tou dimoun bizin respekte parey. Ki ou apel X, Y, Z, ou ninport ki profesion ki ou ena, tou dimoun bizin egal devan lalwa. Li pa posib ki ena dimoun pe servi sertenn bann koz e pou vinn dir zot pe fer manifestasion, zot pou fer demonstrasion, alor ki pa finn respekte prosedir mem, premierman, dapre lalwa. Apre, nou tou kone aktielman, akoz nou pe fer fas a enn pandemi, bann rasanbleman pa pe otorize. Mo trouv sa fransman extrememan iresponsab, sirtou pou enn dimoun kouma li, pou insit bann dimoun pou rasanble e pou al kont lalwa, pou al kont bann regleman, e sirtou kan nou kone ki risk e ki danze ki ena par rapor a COVID-19. Nou kone, nou trouve ki manier, e mo bizin dir fransman, par iresponsabilite de sertenn dimoun, enn dimoun finn kontaminn 60 dimoun. Ena dan sertin ka, ena dimoun, malerezman, zot pa finn dir e donn tou informasion kouma dapre lalwa bizin fer, e sa finn al kontaminn boukou dimoun, e zordi nou pe fer fas a bann sitiasion kot enn kote ena dimoun inn al dan sant de tretman, inn met dan karantenn. Donk, mo espere ki dimoun realize ki kan inn pran sa bann mezir la, e se bann mezir ki, kouma nou pe trouve atraver lemond, konbien pei pe fer fas a bann sitiasion katastrofik, Me nou kont lor kolaborasion de tou dimoun. Gouvernman, nou kapav pran desizion. Minister Lasante kapav pe donn bann konsey par rapor a ki manier bizin konport nou, ki bann zes baryer ki nou bizin respekte, et cetera. Me li pa pou sifi si lapopilasion, si ena sertin dimoun pa respekte sa bann konsign la. Alor, li lokazion petet mo fer enn lapel, e sirtou a bann dimoun ki bizin realiz plis ki lezot, ki zot bizin kolabore, zot bizin koopere, e fer de sort ki nou pa al kont lalwa e nou fer enn manier ansam, nou kapav kas sa senn de kontaminasion la e fer nou pei vinn kouma nou ti ete avan, Covid safe. Toujours en ce qui concerne la situation sanitaire dans le pays, le chef du gouvernement affirme que la priorité des autorités est d'atteindre l'immunité collective. 500 000 doses de vaccin Sinopharm seront bientôt reçues. Biento, nou pe resevwar 500 000 doz, donk, de Sinopharm de Lachinn. E evidaman, nou program, nou plan de travay pou vaksinn Sinopharm inn fini met an plas. E sito bann vaksin la arive, biensir, bann premie doz pou koumanse. E lobzektif, se, ankor enn fwa, nou kapav gagn, nou kapav aste otan vaksin ki nou bizin pou nou reysi atenn omwin 60% de lapopilasion ki vaksine. La osi, mo ti a kontan fer enn lapel a lapopilasion. Tou dimoun, li dan nou lintere pou nou fer nou vaksine, pou nou kapav gagn enn proteksion, pou ki si zame nou et kontamine par Covid, be li pa devlop dan enn maladi grav, kot nou riske perdi lavi.